Narode, sad nađe caku kako da se Maza kupa sama u vodi. Pogledajte. Evo je, kupa se. Fino otišla, prčkala se. Zakačena ovdje. Fino prelazi gdje hoće. Ide. Eno, pogledajte. Pogledajte kako se sama kupa. Gdje spose, Mađujka? Može da se kupa dokle joj. Povodac. Sama. Fino. Mazo, ne možeš dalje. Mazo, od vamo. Dođi, Mazo, vamo. Ne može, povodac ne da dalje. Pogledajte gdje je povodac zavezan. Ovdje. Tu. I ne može dalje. Mazo, dođi. Okreni se. Mazo, okreni se. Ne možeš dalje. Mazo, dođi. Ajde. Vraćaj se. Mazo. Sreća da je držim na povodcu, inače bi ona otišla skroz tamo daleko. Hoće da ide za valovima. Ajde vamo, ajde nazad. Ajde. Idemo kući, Mazo. Hoćeš izaći iz vode? Nema kako je naučila da pliva sama, samostalno. Ode, ode. Ode tamo iza stijene, daleko, daleko. Mazo, ajde, ajde izlazi. Idemo kući više. Ajde, brzo. Brzo vamo, ajde. Izlazi. Ajde, ajde, penji se gore. Penji, ajmo, tako. Evo ga, tu su i Dragane. Seka, pozdravljamo, ćao.